Przeszła baba do domu i go do swojemu chłopowi, jak się jej to poszczęściło. Godowi, wiesz, ida ci do domu, patrza się, a koło krzoków na ziemi takie naprawdę fajne buty damskie. Patrza się, nawet metka mają, przymierzą, kurde, pasują mi. No, o, to ci się poszczęściło. Za jakiś czas zaś przyłazi do domu. Wiesz co, chłopie, normalnie to jest niemożliwe. Ida do domu, a z drugiej strony koło tego krzoka, tam na takim murku, patrza się, tam to czopka tako z norek. Kule, patrza się nowo, przymierzą. Kule, pasuje mi. To ty masz, babo, szczęście go do hop. Widzisz, ja zaś takiego szczęścia nie mam, no. Wczoraj oglądam pod kołdrą z nodrzek takie fajne batki, takie bokserki przymierzą, a one mi nie pasują.